Fish on. Yeah. Small reel, small rod, big fish. Look at this, really small rod eh. At this. Fish on pa pre. Dandahan. Tribali yan pre? Tribali. Mga ganyang galaw eh. It look like tribali. Mamaya amigo, busy pa eh. Ba't sa akin din naka-receive? Busy pa, nag-hook up. Uy, dalawa. Kota-kota na ba? Almost there. Tribali yan eh. Yung sinasabi ko eh, tribali eh. Sana all. Ay, likod mo. Fish on na yun sa likod mo. Yeah. Go. Pretty awesome, pre. Good. Very good. Busy yung amigo mo, kaka-hook up kaya hindi makasagot eh. Sabi ko na eh, hindi siya makasagot kaya busy.